Azul fell-awen, azul fell-awen tamezwarut, azul fell-akent a tilawin n at lḥerma, azul fell-awen ay irgazen n at lbaḍna, u azul fell-awen akken ma tellam ay ilmeẓyen d asirem uzekka. Ass-agi ad d-xedmeɣ yiwen usaru amecṭuḥ, xas agi ulac mliḥ tafat, ɣef wayen yeɛnan aseklu n tbexsisin, neɣ akken nniḍen, taneqqelt d-ittaken tibexsisin. Aseklu-agi yesɛa amezruy di tmurt n Leqbayel, yesɛa amezruy d ameqqran di tmura yakk-lli i d-yuzgan di Tefriqt Ugafa. Tamezwarut d wagi i, ad d-nini, i iselken agdud amaziɣ asmi yella laẓ, neɣ asmi yella lḥif, neɣ asmi ulac tawant n waṭas, asmi xuṣṣen yirden. Ayɣer? Tamezwarut yeshel i wakken ad tesṭukiḍ neɣ ad teffreḍ, isem-is, azaren-is, neɣ tazart-is, ad d-nini tazart, axaṭer qqaren-as tazart, c'est le pluriel n wazar. U tis snat, yesɛa, akken i d-nniɣ, amezruy d ameqqran, d aqdim, akken i d-ilul, akken i yella lɛebd, akken i yella umaziɣ amezwaru deg ddula agrakal, yerra-yi Rebbi, yella useklu-agi. Donc, amezruy-ines d amezruy meqqren deg ugdud imaziɣen neɣ deg yegduden yellan di Tefriqt Ugafa. Anda t-teẓẓun s teqbaylit qqaren-as urti. Urti. Nufa-t di tmeslayin nniḍnin ar Legrak, l'horticulture. Donc, ma d-iqqar l'horticulture, donc ur neẓra d nitni i t-id-ddmen ɣur-neɣ, d wigad-agi mu qqaren Legrak, neɣ d Imaziɣen i isemman tikkelt tamezwarut urti. Donc, akal ttaǧǧan zik imezdaɣ neɣ igduden ẓẓun deg-s timeqlin, qqaren-as urti. Acu nniḍen? Ad d-nini acḥal leṣnaf i yellan, nnan-d, tamusni n waṭas ur sɛiɣ ara, aṭas n leṣnaf i yellan, balak ɛeddan 200 di ddunit kamel. Mi leṣnaf i d-nejmeɛ nekni, neɣ i d-yegrew, ad d-nini agraw, ma d-nini yegrew-it, ṣafi jemɛ-it, i d-yegrew yiwen umusnaw neɣ yiwen umeddakel, yettnadin akkiki deg isekluyen neɣ d ayen yeɛnan deg yemɣan akk i tmurt n Leqbayel, yejmeɛ-d neɣ yegrew-d 36. Ma d nekkini, ssneɣ kra, akkiki, temnaḍt, ad d-iniɣ yiwet temnaḍt n wedrar, ǧiha n Ǧerǧer, semman-as la Haute Kabylie, di lɛerc ameqqran umi neqqar Igejdal, netta Igejdal-agi i d-yuzgan gar Lemɛatqa akked, isem-is, At Ɛisi, At Yiraten akked At Sedqa. Wagi mu qqaren lɛerc Igejdal i d-yezgan ddaw wedrar, nsemmi akka, akka i nettsemmi kul tamnaḍt akken tettsemmi isekluyen-agi i d-yettaken tibexsisin. Nesɛa donc isekluyen n tbexsisin i ixeddmen d tazzart. Donc les figuiers neɣ les figues réservées spécialement pour le séchage neɣ pour ce qu'on appelle en kabyle tazzart. Tella tamezwarut d taɣanimt. Tazanǧar, taɣanimt, asɣar amellal, taɛemrunt, neɣ tin mu qqaren taɛemrawit. Wigad-agi d tineqlin, neɣ d isekluyen d-ittaken azaren, ixeddmen mliḥ tazzart. Donc, yessexdam spécialement pour les figues sèches. Xas akken i ttmaččant d tibexsisin. Tis snat, donc par ordre tis snat, llant isekluyen n tbexsisin i d-ittaken tazzart, mais de moindre qualité, deuxième choix. Tella tberkant, tella tbuzeggaɣt, tella tbumessast, tella uburemman, tella tbuleḥbult, tella tmessengult, tella teɣliḍt, tella tbelluḍt tamellalt, tella tbelluḍt taberkant. Tigad-agi ttexdamen yis-sen azaren, neɣ isem-is tazzart, di deuxième choix, c'est-à-dire ur lhint ara mliḥ am tmezwura-nni i d-nenna. Tineggura, isekluyen-agi n tbexsisin i ttaǧǧan tetten-tent kan akken d tibexsisin, tella tectwit, tactwit-agi tekcem-aneɣ-d d tajdiṭ, akken i d-qqaren, tezga-d tṣebba, tettɣima alamma d mois de décembre. Tella zzit lxadem, nekkni neqqar zzit lxadem, nettat réellement bẓeṭ lxadem s taɛrabt, mu qqaren abujaɛbur, neɣ qqaren-as abuɣenǧur. Yella rrheḍ, rrheḍ-agi d win d-ittaken deg isaffen, d tibexsisin-agi i d-imeqqin plutôt d azaren n tbexsisin i d-imeqqin deg isaffen weḥd-sen, qqaren-as rrheḍ. Tella tbelluḍt, tella tlekkakt, talekkakt. Talekkakt tagi, tga-dagi, neɣ isem-is tabbuct taklit, tga-dagi, tetten-tent Leqbayel, akken kan d tibexsisin, ayɣer, ad d-nini, faydeg, faydeg-agi d awal n teqbaylit, mu neqqar ayɣer neɣ ayen, Faydi, axaṭer isem-is tazzart-is ur telha ara, tebesruru, tɣelli, ur tettuɣal ara, yewɛer bac akken ad tt-tessekweḍ. Donc, tura ad nuɣal ar finalement, akken i d-nenna, tanqelt-agi neɣ isem-is tanqelt tesɛa aṭas azal neɣ deg umezruy n Leqbayel, semman-as segmi ara d-tebdu ad d-teffeɣ si tenqelt, segmi ara d-tebdu ad d-teffeɣ seg useklu, alamma d asmi ad teɣli. Ma ad d-tebdu kan ad d-teffeɣ, qqaren-as aqerquc. Aqerquc-agi, yerra Rebbi, qqaren-t akk di tmura n Leqbayel. Mi ara qrib ad teww, qrib ad teww ur tewwi ara mliḥ, précoce meḥsub, qqaren-as azubzig. Ma yella tewwa, atan d tabexsist. Ma yella ur tewwi ara, teɣli-d, soit d lḥamu neɣ tehlek ttejra, neɣ teɣḍel-itt-id parce que tebɣa ad tečč tiyaḍ-nni ad wwent, qqaren-as amḍur. Yella win i as-qqaren amṭur. Nekkni neqqar-as amḍur, iḍur-it yiṭij neɣ acu, neqqar-as amḍur, wid qqaren amṭur. Ma yili tuɣal tessekweḍ-tt deg uferru neɣ teǧǧiḍ-tt tekkaw, tuɣal d iniɣem. Nekkni neqqar iniɣem, llan wid qqaren tazzart, tazzart c'est le pluriel n wazzaren. Atan amek i tleḥḥu tbexsist segmi ara d-tlal alma d asmi ara tuɣal ar s akufi. Ad nuɣal ar amek ttaǧǧan zik tazzart, amek alammi i ṭṭfen yid-sen yegduden-agi, yis ama aseggas, ama ɛamayen, ama 3 snin, imi teshel le stockage-ines. Ssen-as zik, uqbel ad d-nelfu ccɣel-agi n tasmuḍi neɣ la congélation, yella asɣri neɣ askaw. Ttarran-d tamezwarut, llant temnaḍin ad ddmen iflisen n lebḥer neɣ iẓerxfawen. Wigad-agi d-iṣebḥen lǧiha n lebḥer, xeddmen-t zik d tiḥbulin, s wacu ttpressin-tt. Donc, ttpressin-tt, ttesden-tt. Mi tt-ttesden, ttarran-tt d tiḥbulin, akkenni tamellalt-nni yettarew yiwen ubeɛɛuc zdaxel n wazzar-agi ad temmet. Donc, c'est une méthode de conservation par pression. Donc, ttpressin bac akken ad s-kksen akk l'oxygène i yettilin zdaxel, akken tamellalt-nni n ubeɛɛuc-nni yettarew daxel iniɣem, ur tettefrurux ara, ur tettuɣal ara d takečča. Tagi d tamezwarut, première conservation. Deuxième conservation, s lḥamu neɣ s ufuru. Ttarran-tt, tzemreḍ ad ddmeḍ akken iniɣman, akken ad ten-id-tekkseḍ seg uferru qquren, ad ten-terreḍ ar daxel n tseksut, ad ten-tesfureḍ. Akkenni daɣen c'est le même procédé, bac akken ad tenɣeḍ tabeɛɛuct-nni, neɣ asmi ad tenɣeḍ tamellalt-nni ubeɛɛuc-nni yellan zdaxel, parce que tawekka neɣ takečča ur tettenkar ara weḥd-s daxel n wazzaren, c'est le résultat d'un insecte. Donc d abeɛɛuc i yerwen tamellalt-is, tettuɣal d tawekka, donc ma s-tesfureḍ ayen ad tenɣeḍ s lḥamu, ad immet. Tis tlata, ttarran-tt s afrijider. Donc taggara-agi mi tella tesmeḍ, tzemreḍ ad ddmeḍ iniɣman, ad ten-terreḍ di tsacit yezdigen, ad ten-terreḍ deg daxel n frijider, ad ṭṭfen. Ama yili d tasmuḍi, ad temmtent tbeɛɛucin, axaṭer d tasmuḍi ur tettefrurux ara tmellalt-agi, ubeɛɛuc-agi ixeddmen tawekka zdaxel iniɣem. Tis snat, ma d-nuɣal ar s azzar, isem-is, s aseklu-agi n wazzaren, mu qqaren tibexsisin, yesɛa azal aṭas daɣenni di temɛict n wegdud, ama d aqbayli, ama d amaziɣ, imi sexdamen asɣar-is. Asɣar-is tamezwarut sseḥmayen yis, ma yella ixuṣṣ usɣar anda ara sseḥmun, sseḥmayen yis, ssewwayen yis. U tis tlata, taggara, asmi d-innulfa lṭabaɛ tmurt-nneɣ, sexdamen iɣiɣden-nni-ines i ccemma. Donc, sexdamen-ten i ccemma, wigad i yeznuzun, ixeddmen commercialisation de la chique, ttxdamen aṭas iɣiɣden neɣ la cendre, iɣiɣden neɣ la cendre du bois, de l'olive, du figuier. Ayɣer? Parce que qerriḥ, yettak-d ayen yelhan i ccemma, imi msi nettkeyyif neɣ nettcum ara, mi d wagi sexdamen aṭas d iɣiɣden, znuzun-ten taggara-agi 10000 i kilu. I zik daɣenni sexdamen iɣiɣden-agi, imi sɛan ara ṣṣabun, sexdamen bac ad stérilisent neɣ ad ssirden tiɣawsiwin-nsen, bac ad ssirden tiɣawsiwin swayes ssewwayen. Ssexdamen iɣiɣden, qqaren iɣḍen, kul yiwen amek yeqqar. Donc, c'est des cendres de figuier, sexdamen-ten bac ad ssizedgen tiɣawsiwin swayes ssewwayen. D wagi d ayen yesɛa azal useklu-agi. Ma d ayen yeɛnan lehlakat yesɛa, wagi d-nufa d tutga, qqaren, mačči d tutga, qqaren maras akked qawsas, tiwekkiwin-agi dɣa, maras akked qawsas, yettemɣas ar s aẓar-is, itett aẓar-is, neɣ itett lǧedra-ines, umbeɛd tettmettat tenqelt. Taggara-agi tura, llan imusnawen i ixeddmen akka yakk deg wayen yeɛnan imɣan, yesɛa ddwa, xeddmen-as ddwa. Ma d zik ttarran-as aderyis. Zik cfiɣ kini slusun aderyis, slusun aderyis ɣef tneqlin akka, qqaren-d bac akken ad ineɣ qawsas. U xeddmen kra n les pratiques akkenni païennes, tigad-agi nekkni nɛedda-yasent aṭas tura, d tamussni, donc llan ddwawi i xeddmen ma yella bɣan ad nɣen qawsas neɣ maras. S wadda, akka nettwali tura aseklu-agi, s wadda, aseklu-agi, tanqelt-agi, ad tafeḍ tefka-d yiwen, yefka-d yiwen n yemɣi d amecṭuḥ, umi neqqar nekkni arkil, arkil, yettebɣi-d s wadda, des racines secondaires i t-id-yettaken, donc d iẓuran-nni yussawen i t-id-yettaken. Arkil-agi, yella wanda t-tteẓẓun, qqaren-d ur yelha ara, parce que yettṭṭef ara, ur yettɛic ara aṭas, donc yella wanda t-tteẓẓun, yella wanda t-ttekksen, parce que des racines secondaires i t-id-yettaken. Arkil mačči d urgil, urgil, d-iniɣ d acu d urgil, d tabexsist i d-yettaken ddaw yifer, tettebba mois de juin, qqaren-as urgil, winna d le mâle, winna d tamezwaru d le mâle, d tajeǧǧigt n le mâle, neɣ d tajeǧǧigt ad d-nini ddkar, i d-yettewwan d tamezwarut, ttaken-t-id tneqqlin-agi d-nniɣ timezwura i ixeddmen aṭas, aṭas tazzart. Donc, winna d urgil, ma d wagi d arkil. D acu nniḍen nezmer ad d-nini ɣef tenqelt? Yenna-d Sliman Ɛazem, akiki, Sliman Ɛazem, teẓram yettɣenni aṭas ɣef wayen yeɛnan taqbaylit akken tella. Yenna-d belli sufella yecbeḥ yerqem, ar daxel ma teldi yerka, yettader-d iniɣman, yettader-d tazzart, netta lmeɛna-s daɣen meqqer. Tella daɣen tin akken mi ttḥuccun neɣ mi ttcerwen iferran, afriwen, ad d-nini afriwen, mi cerwen afriwen n tneqlin, di taggara n lexrif neɣ taggara n wemwan, axaṭer lexrif isem-is s tmaziɣt amwan. Donc ad d-nini, aql-aɣ di lweqt n novembre, novembre akken fin octobre, mi tafeḍ tabexsist akken d taneggarut, d taẓidant, qqaren-as taneggarut. Tabexsist taneggarut. Wagi d asaru amecṭuḥ, ma yella ad nebdu ad nhedder ɣef useklu-agi n tbexsisin neɣ ɣef tenqelt, ur nḥebbes ara, axaṭer aṭas i tesɛa azal mliḥ, tesɛa azal, tesɛa lfayda. Ma d-nuɣal donc ar sin iɣman-ines, teẓram nessexdam-iten, neɣ tazzart nessexdam-iten aṭas s zzit uzemmur, ma teṭṭfeḍ akken ad s-tekkseḍ aqeḍmir, ad s-tekkseḍ, donc ma d-nuɣal même à la formation n tbexsist, sufella anda teṭṭef tenqelt isem-is aqeḍmir, zdaxel sufella tesɛa ticlemt, zdaxel tesɛa ibzizen, ɣef ṭṭerf akk tesɛa timiṭ, ansa akken i d-tessufuɣ tament neqqar-as timiṭ, tbexsist. Donc ma yella ad tmuqleḍ acu tesɛa comme valeur nutritive, d ayen nettumatal deg wazar nniḍen. Simi tettuɣal d tamɣart, simi tettuɣal d isem-is d iniɣem, simi tettɣar, simi tesɛa aṭas les protéines, tesɛa aṭas les vitamines, tesɛa aṭas le fructose. Donc akken i tt-ssexdamen s zzit uzemmur, ma teččeḍ s zzit uzemmur ṣṣbeḥ tlata, rebɛa iniɣman-agi ṣṣbeḥ s zzit uzemmur, widak-nni mu qqaren tamačča n tegrawla. Tamačča n tegrawla, neɣ isem ad d-nini la nature de guerre. Ma teččiḍ akken, aql-ik talimentiḍ le corps-inek pour toute la journée. Donc qqimet di lehna d lxir, ar timlilit deg isaruyen imecṭaḥ akka i iheddren ɣef yimɣan, ɣef wayen yelhan akk di tmurt n Leqbayel. Tanemmirt imi d-teslam. Merci beaucoup et au plaisir. Bonjour de Tigzirt.